Jotono lamsokan channel bukhaktui hingke norok saimano tabungni ungtong jorao tabungni ungtong jora mane tipra sarokni bisingtui tabuk jemon tipra sarokno ADC hapangno aswkkai thwngwi tonirikha BJP sarkar karon hingke tamo chwng oro saimano je tabuk BC election norok Tamil nugui title nugui no saimankha BC election chini tipra sarokni bagui BC election no borok khlairinani tangwi soya abo srai khe chwng jotto khagonang rok tipra sarok saimano karon hingke tangwi khailina soya borok तो तिपरासा का पेट में गांव में आप जाके देख के आओ, खाना नहीं है खाने के लिए, पानी पीने के लिए नहीं है, रास्ता टूटा हुआ है, बिजली नहीं आता है, स्कूल में टीचर नहीं है, चिंटू बाबू एजुकेशन मिनिस्टर है, पैसा नहीं है, एडीसी में पैसा मांगने के लिए भीख मांगना पड़ता है अगरतला में। जों जेमन ताबुक साइमानो जे जों BC election खलाइके हांगांकै खलाइरि बंगनो ताबुक जे पंचायत BC election खलाइरि रिखांके जत्तो मेम्बार चेयरमैन निनी जात्र जात जत्तो सय मालिक सिल मालिक अबहाय थांमायनाय हिंखाय तो BJP नि borok to ajagao basar rifano to BJP to jidiano borok saimano jemon tabuk ADC o aswkhe tokor laikha BJP bai tipra motha hingke ajagao chini tipra sarok khagonang rok onek siwi wansugui babiwi board laikha 24 ta seat narui jidikha ajagao जों tipra sarokno jottono paraino जों siwono hino hinmanka karon kaisa kuisu sia tongo abo bo aste borok bo siwi phainai karon hingke जों oro saimano je BC election khlaike hingke tamungnai BC election khlaike hingke nung ajagao sana thanga hingke जों ajagao bologo bongni jemon tabuk bolog kaisa tongo bologo जों bolok chairman abo hairok chongjak tongo vice chairman chongjak tongo nini jatra jat jotto khlaijak tongo abo rok jotto chen sungthamoinai salaijaknai jemon tabuk ADC BC election khlaike hangkai to abo jotto no ADC ni borok se habuinai aboni bagui borok o ADC ni borok habna kirijagui aboni bagui borok aboni bagui swtui kubrui tongo borok kirijagmani haisi sana thangke borok aboni bagui swtui kubrui tongle swtui kubrui hangke ADC BC election no khlairi phunuk di haisi ADC BC election tangui asuk bosor jabot tini yakhana torpor khai toniri unai di chini tipra sarna asuk khai thungka bo BJP sarkar hingke जों abo sana thanga hingke जों naidi जों jotto nini jatra jat manui rokno जों tabuk barri tonijago nini gas barri jago diesel barri jago nini thok chama thok hoite jotto manui जों barri jago जों sana thanga gas busuk जों tabu belego जों tabuk tamo प्रधान मंत्री सह कारण हे तमो बायरानि माल फाइया बायरानि माल तुबुइमाइया abo system haisi abo system phunugo haisi abo BC election ni bagai borok o ADC jemon jidia ADC to felung thaka aboni bagai tipra sarno borok thungtonika karon hangke baयरानि माल sokpaya nei petrol dam barrikha diesel barrikha gas barrikha tak gas paina thanga hangke belago busungmaru mas manthoki abo seglai mai kaisi ma payo tini ang advance rang rikangkai tini ang mannai advance rang ri hangke buino se phalo honai abo haike ma pailiyo tamo hangka 2200 2500 3000 abo haike chini borok thoki gas no thoki jagui ma payo tabo karon baidhyota जों gas hara to जों bolbai to joto borok town bondoro tongnai rok bolbai to songchaimania aboni bagui जों gas no nangmani bagui damuri phano ma payo haisi hingke tei aboni bagui kwbangma ni sanani thango tabuk jemon chini borok no tebo thungtoni rikha tabuk tamo jotto borsik burarok abo to kwchak kuphur hiya jotto jaga jotto party no abo jotto party no khlaio borsik burarok to abo nung tamo party khai botamo party khlai abo to kuno ekta ajaga kwrwi porman hingke borok thungtoni rikha ajaga o tamo bata riya borsik bura no bata rwjakliya bwtam ni bagui rwjakya borsik bura onek tabo hoirani
karon borok bata 2000 bai chai tongmani abono tabuk mo mas bai hinge 2 mas kai tongo bortoman tabuk tamni bagi rijakya abo jotto borok nini jatar jato a je rang bai marok joto jaga phanangui a je rang no thepai ro horjago aboni bagui no o bata no borok riyakhai abo haike thungui toniru dogano thangai check khlaige hangke tamo ongkha kaisa kaisa 4 bar 5 bar rok check khlainayo batara hapka karon hingke burchi bura rok thor thor rok borok kam tangmali hingke abai chai tongjamani hingke tabo abo siman yang thaka hingke chini borok ni bisingo tamung naiba tebo koma tongo sana thanga hingke tabo jemon chung chakri khlainai rok no thungui tonirika karon tamo borok mas kaisa ko beton maya khai tonir jago odek rok rijago jemon oganabadi khainai rok abo haino jemon abo jotono saimano oganabadi khainai rok tini odek rikha hingke kendro nodek mangkha hingke nini rajyo ni odek abo haike tonir jaka abo haike je jotto jagao no abo haike thungui tonirika naidi abo GST asuk chai tongo naidi a rang no kubun jaga thepao borok haisi hingke bisi election bo aboni bagui borok khlai rakya Kirijak hingke khlai phunukdi haisi poriskar srai ke jemon tabuk sana thaka hingke tebo kwbangma tongo oro chini tiprasani bisingo onek loss tabuk kwbangma tongo jemon sana thaka hingke chung Bangladesh ni borok no chini manik saji jemon ta mukhyamantri Tripura rajyo no chalok tongnai bo tam khlaikya bo jotto borok ongko bongni Bangladeshi rok no kagos yang phaike hingeno Tripura rajyo ni borok ni swnamui phat phage kagos swnamdi hingke Tripura rajyo ni borok ongkha nang bono normal ya thaise kok sayablei thaise kok samakrui karon hingke tamo norok jotto no sar sirai khnai mankha nabla thaise sukda Bangladeshi no nornani hinui Tripura rajyo ni je Bangladeshi phainai rok asuk hazar borok kwbangma tongo abo joto borok no saimano abono kaisa phano norjakya khokchi khengya khok manik saji khokchi khengya aboni bagui thaise sayable thaise samakrui hingke naidi busuk khaiye obo haike thungui torjar khlai tong nini jotto mani dambar rui abo haike nung to chai to tongmaya chai to mosburi nung chana nangnai chung thangna nangnai chung jemon chung chai hingke bahika raknai ba hingke chung thok no chung dam phano paima chanai kisa misa phano agi 1 liter mas nangthani tabuk 100 gram abo haike machanai karon hingke tamni bagui asukai damni bagui borok no short khlaikya 500 taka ni rang ni kuno muilo korikha tabuk 500 taka rang ni 5 taka hai 10 taka haisi 500 taka nung kaisa manisi asuk dam hingke thok si liter tabuk 200 10 15 20 abo hai phalai tongo agi busuk tongmani ba hingke chinta khainai chung tabuk petrol bo 200 taka ni bisi rijakya tabo bo line bus awisi hingke 200 taka ni petrol chung koidin kanaiba a 200 taka ni petrol bai nung tam samung khlainai tam ব্যবসা khlai chanai kono ব্যবসা khlai chaimi abhaike tonir khamo BJP sarkar haisi hingke tak bisi election bo abono bar sanani klai thango o bisi election bo Kirijagui jemon ang thajing sai thangka bisi election bo o Kirijagui no khlai rakya jotto powerful ungthanai bisi election khlai hingke o BJP sarkar kono phan tonglak haisi je ADC o je tabuk bongni bolok rok je songjak tongmar rok abo jotono norjak thangnai aboni bagui bisi election khlai rakya 100% guarantee risao haisi hingke ang bisi kok sana thangya o je tini ni kok ung todonok saiman kana bisi election ni bagui no ang kisa kok sanani hini baidota mangkha karon ke asuk bosor jabor khlai riya tonirika tini ekhana abo Kirijagui je khlai riya haisi o je sai thangka aboni system tongino borok bisi election no khlai nani soya haisi hingke sarai ke joto borok no saimano abo to joto borok saimano hingke mane chung tamoni bagui chung wansuk naba chini Tripura sa asuk naidi wansugui busuk chini moharaja no hamjagui je ADC 24 ta boot nahari jidi phunuka hingke abono borok to record tongo hingke tebo Tripura sarang thungo haisi borok thani record naiyo borok tebo Tripura sarang thungo haisi abo hai system khlaio nini tabuk tambai hinani yagwai buya mai bai bu mohai jemon tabuk nukjagui samung khlaia bisingti khlaio abo hai khlai tongo borok haisi din por din jotto mane bongni yaktisi phayo hingke jotto khlai tongo jotto khlai man huni jotto khlaio nini kaisa mane
tabuk ni jemon tabuk boot gana simi mutui rwnai omok rwnai jatra rwnai abo jotto clear khaiui afurkai ekbeta siri sao nini kisa misa o nang nungya manui no bo refunuk chnai jatra jar no bo refunuk chnai nangma manui mulloban lakh ni upor thanga hingke a jaga o thainas tongo borok haisi kunu phano borok afurkai nini mulloban jinis rang kwbang jinis no rwui phunukya jemon tabuk nang nungya manui no simi ri phunugo a somoyo bo ADC boot mana phusimi ari mama kaka borok no bo asung koi sini koi phano se ADC no narakma liya haisi ji asuk kaisini borok rok talented nungkha tabuk hingke ang bisi sana tangliya chaya tongkha hingke nakardi jottono no ang mane ani video ni thuruptui ang norong no tebo logorwnai karon hingke tebo kokhai ang tebo video kwrak dal no ang bagui tui phainai hingke asuk no ani video tinini ang situn hambai jotono no.